Nous voici réunis ce soir au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Frères et sœurs, nous voici réunis pour célébrer la nuit sainte où Jésus a passé de la mort à la plénitude de la vie. Il nous a libérés. Ce soir, l'Église invite tous ses enfants disséminés de par le monde à s'assembler pour veiller et prier, pour faire mémoire de la Pâque du Seigneur et s'assembler, pour renouveler notre propre Pâque, celle que Jésus ne cesse d'accomplir en nous depuis notre baptême, car il nous a dès ce moment unis à lui en sa mort et sa résurrection. Donnons un peu de temps pour regarder simplement ce feu, qu'est-ce qu'il évoque pour nous. Seigneur notre Dieu, notre monde, notre vie peut-être connaît encore bien des nuits. Mais dans nos obscurités, voici une flamme d'espérance. Bénis cette flamme qui se lève joyeuse de ce bois mort. Qu'elle signifie pour nous ton amour brûlant, le feu toujours neuf de ton esprit. Accorde-nous, durant ces fêtes pascales, d'être nous-mêmes enflammés du désir de vivre avec toi pour les siècles des siècles. Amen. Seigneur notre Dieu, tu as tellement aimé notre monde que tu nous as donné ton Fils. Sa présence accompagne notre route humaine, lumineuse quand il fait jour, clarté au cœur de nos nuits. Veuille bénir ce cierge allumé, qu'il soit signe pour nous du ressuscité, que l'année entière soit illuminée de la flamme de son amour, plus fort que nos ténèbres. Nous t'en prions par lui qui est vivant avec nous et pour nous pour les siècles des siècles. Amen. Nous entrons paisiblement dans l'Église qui est maintenue dans la pénombre et nous asseyons jusqu'à ce que tout le monde ait pris place. Alors nous chantons avec la chorale Peuple qui marchait dans la longue nuit. La croix. Peuple qui marchait dans la longue nuit. Le jour a bientôt se lever. Peuple qui cherchait le chemin de vie. Lui-même vient nous sauver. Voilà,
lumière du Christ. Lumière du Christ, nous rendons grâce à Dieu. Maintenant la victoire.
victoire qui rassemble ciel et terre, victoire où Dieu se donne un nouveau peuple, victoire de l'amour, victoire de la vie. Ô Père, accueille la flamme qui vers toi s'élève en offrande. Éteindre vos cierges en veillant à ne pas faire de taches sur le sol.